fi wedi canu Saesneg hefyd, ond di cyrraedd pwynt lle fi wedi ffeindio digon o hyder i fy negyn hunan yn Gymraeg, ac wedi creu albwm o'r enw y Dydd Olaf, sydd wedi cael ei ryddhau ar label yn Llundain o'r enw Heavenly Recordings, a wedi cael ei ryddhau yn rhyngwladol, a wedi cael llwyth o mater positif ar draws y byd o wrth lot o bobl sy'n mynd gallu siarad Cymraeg, a mae'r profiad wedi bod yn ffantastig.